Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi ini. Dengan satu topik, bahagian kedua, politik dalam Islam atau siasah syar'iyah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kalau pagi tadi kita telah mempelajari nama Allah Al-Ilah, yaitu Tuhan yang berhak disembah. Ekoran dari nama Allah Subhanahu wa Ta'ala tersebut dalam hidup ini, kita tidak boleh lari daripada ketetapan Allah dan ketetapan Rasul. Sebab ibadat maknanya patuh, tunduk, merendah diri. Jadi nama Allah Al-Ilah, hanya Allah saja yang wajib kita sembah. Dengan makna yang lebih luas, hanya Allah saja yang wajib kita patuhi, kita turuti. Itu sebabnya politik dalam Islam tak boleh lari daripada mengikuti kehendak Allah Azza wa Jalla, sebagaimana yang dicontohi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dipanggil dengan Daulah Islamiyah, pemerintah Islam, kerajaan Islam. Kita tidak boleh atur rakyat mentang-mentang jadi pemimpin sesuka hati kita. Tak. Kita mesti ikut ketentuan yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Oleh sebab itu, pelajaran yang kedua ini memberi isyarat menolak tohmahan terhadap sistem politik Islam. Menolak tohmahan terhadap politik Islam. Cuba dengar baik-baik tulisan yang ditulis oleh mantan atau bekas Menteri Agama Islam dan mantan Mufti Wilayah Persekutuan, Dr. Zulkifli Al-Bakri. Apa kata beliau dalam tulisannya? Mari kita semak sama-sama. Siri yang kedua hari ini
menolak tohmahan atau dakwaan terhadap sistem politik Islam. Lihat muka surat 1. Di sini dinyatakan sebahagian daripada salah faham terhadap politik dalam Islam. Salah faham, ya. Yang pertama yang kita ingin bahas, sistem pemerintahan atau politik tidak ada dalam Islam. Sebenarnya ini pendapat siapa? Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah memerintah daulah Islamiyah di Madinah di zamannya. Mengatur, membimbing rakyat dari kalangan sahabat ketika itu sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah dan Rasul. Mengapa sebenarnya muncul dakwaan kononnya tidak ada politik dalam Islam? Ini sejarahnya. Rupanya dalam Islam ini, orang pertama yang tidak percaya ada politik dalam Islam. Ingat ya, politik maknanya ilmu tentang mengurus negara. Beliau adalah Ali Abdul Razik. Dalam tulisannya atau dalam bukunya Islam dan Dasar Pemerintahan yang dicetak pada awal tahun 1925. 1925. Hampir 100 tahun yang lalu. Seorang Muslim yang bernama Ali Abdul Razik mengatakan tidak ada politik dalam Islam. Dalam bukunya Islam dan Dasar Pemerintahan. Bagaimana sikap umat Islam ketika itu? Beliau mendapat tentangan hebat. Beliau mendapat kritikan hebat. Karena pandangan beliau itu bertentangan dengan dasar-dasar Islam. Sebaliknya, apa yang beliau katakan itu sangat secocok dengan tujuan penjajahan Barat ketika itu. Penjajahan Barat sukalah kalau suatu negara itu dipimpin oleh mereka. Rakyat tempatan mesti ikut tunjuk mereka. Beliau mendapat tantangan yang sangat kuat dari para ulama yang mengatakan dalam Islam ada politik. Setelah Ali Abdul Razik dengan pandangannya macam itu, muncul pula orang yang kedua yang bernama Khalid Muhammad Khalid, mengikuti jejak langkah Ali Abdul Razik. Ini orang kedua. Menolak sistem politik Islam. Dalam bukunya, Dari Sini Kita Bermula. Dari sini kita bermula. Beliau juga anti dengan politik dan mengatakan dalam Islam tidak boleh berpolitik. Tetapi kemudian Khalid Muhammad Khalid menarik balik pendapatnya itu. Dia tarik balik pendapatnya itu.
dalam bukunya Negara dalam Islam. Ini sejarah ya, yang kita patut tahu. Walaupun begitu, kata Syekh Muhammad Al-Ghazali, bukan Imam Al-Ghazali ya, Syekh Muhammad Al-Ghazali. Apa komen beliau? Syekh Muhammad Al-Ghazali ini adalah guru daripada Allahyarham Profesor Dr. Yusuf Al-Qaradawi, orang Mesir. Beliau tolak pandangan kedua-dua manusia tadi. Ali Abdul Razik dan Khalid Muhammad Al-Khalid ditolak oleh Muhammad Al-Ghazali. Ali Abdul Razik juga mengisytiharkan penarikan semula pendapatnya. Jadi orang pertama tadi, Ali Abdul Razik, menarik balik, yang mengatakan tidak ada politik dalam Islam. Kita boleh dapati penarikan balik beliau itu, pendapat beliau di dalam Risalah Islam, keluaran Mei 1951. 1951. Hampir 75 tahun yang lalu. Kedua-dua buku ini telah dijawab sebahagian besar ulama. Sama ada buku yang pertama, Islam dan pemerintahan, dasar pemerintahan, ataupun buku yang kedua, Dari Sini Kita Bermula. Kedua-dua buku itu dikritik hebat oleh para ulama zaman itu. Kemudian kita ingin tahu juga, dari mana sebenarnya pahaman pemisahan politik dengan Islam? Dari mana sebenarnya? Sebagaimana kita tahu, bagaimana munculnya Syiah, bagaimana munculnya Khawarij, bagaimana munculnya Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Qadianiyah. Atas sebab apa munculnya pahaman yang memisahkan antara politik dengan Islam? Nah, ini semakin jelas bila kita tahu. Apa dia? Pahaman pemisahan politik dan Islam mula berlaku apabila kenyataan yang dibuat oleh ulama-ulama Kristian. Apa kata mereka? Biarkan urusan politik bagi maharaja, raja, sultan. Bagian politik serahkan kepada maharaja. Sedangkan urusan agama serahkan pada Allah. Pahaman ini diperkenalkan oleh golongan Kristian, Nasrani, pada zaman kegelapan di Barat. Pemisahan inilah yang dipanggil dengan sekularisme. Yang kita lihat hari ini, umumnya pemimpin dunia cenderung kepada sekularisme. Pahaman sekularisme maknanya pahaman pemisahan. Hal agama, hal agama. Hal pemerintahan, politik, hal politik.
Politik serahkan kepada penguasa, agama serahkan pada Allah. Pahaman itu disebut dengan pahaman sekularisme. Hadirin dan hadirat, serta para pemirsa yang saya hormati, kita kena faham ini. Jangan sampai tidak tahu sejarah. Akhirnya ikut Ali Abdul Razik, akhirnya ikut Khalid Muhammad Khalid. Sebagaimana yang Ustaz selalu sebut, fanatik dan ta'assub seseorang pada ulama dalam beribadah pun muncul dalam masyarakat. Apa sebab? Sebab bagi mereka Islam itu agama nenek moyang. Orang bawa ayat Quran, orang bawa hadis Nabi yang sahih ditolak. Bila ditanya mengapa terjadi demikian, jawabnya senang saja. Mereka tak tahu sejarah. Tidak tahu sejarah. Sejarah apa Pak Ustaz? Musyrikin Mekah, grup Abu Jahal, Abu Lahab. Bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katakan, "Aku adalah Rasulullah, aku adalah utusan Allah, aku adalah pesuruh Allah untuk menyampaikan kamu sekalian, sembahlah Allah yang Maha Esa." Coba dengar apa jawab Abu Jahal, Abu Lahab. "Tidak, hai Muhammad. Kami hanya mau ikut apa yang kami warisi dari nenek moyang kami. Ma wajadna alaihi abauna." Dalam Quran. Betul tak jawaban itu sama dengan jawaban setengah umat Islam akhir zaman? Tak, Ustaz. Walaupun kita bawa ayat Quran, hadis Nabi, referensi, rujukan mereka tetap nenek moyang. Itu dia sejarah banyaknya terjadi bid'ah di atas muka bumi. Akhir zaman. Anda tak tahu sejarah. Baca Quran tak faham. Padahal itu diceritakan oleh Allah dalam Al-Quran. Nabi kata jangan berzina, jangan minum arak, jangan berbodoh-bodohan, jangan berjudi. Grup Abu Jahal, Abu Lahab jawab, "Tidak, hai Muhammad. Kami tak mau ikut engkau. Kami hanya akan ikut apa yang kami warisi dari nenek moyang. Nenek moyang tak pernah larang minum arak, berzina, berjudi dan membunuh." Di sini perlunya kita belajar tafsir. Jadi sama halnya orang yang mendakwa tidak ada politik dalam Islam. Sejarahnya bermula daripada Ali Abdul Razik, Khalid Muhammad Al-Khalid. Walaupun mereka kemudiannya pada akhir hayatnya menarik balik pandangan itu. Kita juga perlu tahu sejarah. Mengapa ada pemisahan antara urusan keduniaan dengan urusan agama. Urusan dunia serahkan kepada para pendeta, kepada orang-orang bangsawan. Urusan agama baru serah pada Allah.
baru rujuk kepada Bible. Sejarah. Siapa yang cakap itu? Ulama Kristian, Nasrani. Apakah kita umat Islam mesti ikut begitu? Na'udzubillah min dzalik. Dunia barat memisahkan politik dari agama. Di barat pemisahan politik dari agama Kristian ketika itu sebagai protes terhadap penguasaan melampau pihak gereja dalam kedudukan harian masyarakat. Feodal. Masyarakat kesultanan. Raja-raja zaman dahulu. Apabila masyarakat Islam dijajah, apabila masyarakat Islam dijajah dan diresapi dengan pengaruh barat, serta merebaknya fahaman kebendaan, terlalu cinta kepada harta, fikiran mereka mula diracuni oleh fahaman sekular. Islam melarang keras umatnya berpegang kepada fahaman sekular tersebut. Islam menentang keras terhadap fahaman sekular. Karena bagi Islam, politik adalah sesuatu perkara yang perlu bagi menegakkan agama sebagai satu cara hidup yang sempurna. Di mana letaknya ucapan kita dalam doa iftitah? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku, sesungguhnya pengorbananku, sesungguhnya hidupku dan matiku semata-mata karena Allah. Di mana letaknya statement ini? Kalau dalam mengatur urusan dunia, mencari rezeki asalkan banyak dari sumber halal ke haram ke syubhat tak kisah. Walaupun melalui rasuah. Di mana letaknya? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Oleh sebab itu, kita masuk topik berikutnya. Apa dia topik berikutnya? Syarat dan ciri-ciri pemimpin utama. Islam dah tetapkan. Dah angkat pemimpin itu mesti memenuhi syarat-syarat ini. Paling kurang mendekati syarat ini. Paling kurang. Tidak cari pemimpin yang sempurna betul macam Nabi, tak akan wujud. Tapi kita mesti cari yang the best, among the best. Dari yang paling baik, cari yang terbaik. The best among the best. Nak cari sempurna betul memang sulit. Sebab semua manusia pernah buat salah. Okey. Di sini disebut beberapa syarat pemimpin kalau mau diangkat menjadi pemimpin. Bagi individu yang menduduki jawatan pemerintahan tertinggi, presiden ke, sebagai perdana menteri ke, sebagai raja ke, sebagai sultan ke, yang selalu dikaitkan dengan pemerintahan yang tertinggi,
Mereka mestilah memiliki sifat-sifat berikut. Ustaz sebut secara ijmali dulu, secara global. Ada 6, 7, 8 syarat. Pertama, pemimpin itu mesti Islam. Yang kedua, pemimpin itu mesti matang. Masak cara berfikirnya. Tidak boleh mengangkat pemimpin kanak-kanak atau orang bodoh. Tak boleh. Yang ketiga, pemimpin mesti mempunyai pengetahuan tentang hukum agama dan dalil-dalilnya. Yang keempat, pemimpin mesti orang yang bijaksana dan mempunyai kepemahaman yang menyeluruh, eksklusif atau holistik. Yang kelima, pemimpin mesti sabar dan yakin. Dan yang keenam, pemimpin tersebut hendaklah melaksanakan syariat Islamiyah. Ustaz ulang sekali lagi, nak cari pemimpin yang lengkap, sempurna, betul-betul, memang susah. Yang memiliki secara sempurna keenam-enam sifat tadi memang susah. Tapi kita kan boleh lihat, rakyat boleh tengok mana di antara mereka yang baik-baik itu yang terbaik. Okey. Sekarang kita ulas. Mengapa pemimpin itu mesti Islam? Kita baca sedikit. Tidak sah melantik orang bukan Islam sebagai pemerintah. Tak boleh. Dia tidak jadi presiden ke, dia tidak jadi raja ke, dia tidak jadi perdana menteri ke satu negara, tak boleh. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz? Ini karena urusan pemerintahan adalah salah satu hukum syarak. Hukum syarak. Islam suruh cari pemimpin agar boleh mengatur rakyat supaya taat pada Allah. Macam mana pemimpin itu bila terdiri dari non-Muslim? Nak bawa ke mana rakyat? Menunjuk atau melantik pemimpin itu adalah hukum dalam Islam. Wajib. Kita dah sebutkan pada kertas yang pertama. Sebab ia adalah salah satu hukum syarak yang berkaitan dengan pentadbiran hal ehwal Islam. Kalau orang itu buat jahat, mesti dihukum. Hukum itu tertera dalam Al-Quran. Kalau mencuri, ini hukumnya. Kalau membunuh, ini hukumnya. Kalau minum arak, ini hukumnya. Macam mana bila pemimpin itu non-Muslim? Oleh itu,
tidak boleh diserahkan kepada orang yang tidak meyakini hukum hakam itu. Macam mana? Ini bila kita bercakap ya tentang politik Islam. Ini salah satu ilmu dalam Islam yang dipanggil dengan siasah syariah, politik dalam Islam. Sebenarnya begitu. Apalagi Malaysia sudah mengisytiharkan sebagai negara Islam. Walaupun tidak selengkapnya, paling kurang adalah ciri-ciri itu. Paling kurang. Walaupun kita tahu di Malaysia belum lagi berlaku hukum hakam Islam. Walaupun sudah ada Universiti Islam, Bank Islam, dan lain-lain. Tapi belum sepenuhnya. Jangankan Malaysia, di negara-negara Timur Tengah juga ada di antara negara itu yang mengaku Daulah Islamiyah. Tapi tidak sempurna lagi. Itu sebagaimana yang kita katakan tadi. Tak mencari yang sempurna betul memang tak wujud hari ini. Tapi ingat, syarat pertama mencari pemimpin dalam Islam, orang itu hendaklah orang Islam. Yang kedua, matang. Matang maknanya luas pemikiran. Tidak sah melantik kanak-kanak atau orang yang bodoh. Dan seumpama dengannya, orang gila dilantik sebagai orang yang memerintah. Walaupun di sekeliling mereka terdapat para penasihat. Tak boleh. Ini dalilnya. Hadis riwayat Imam Ahmad. Apa kata Nabi? Ta'awwadhu billahi min imarati sibyan. Berlindunglah kepada Allah daripada diperintah oleh kanak-kanak. Sibyan itu kanak-kanak. Tak boleh. Dah dua dah. Pertama Muslim. Yang kedua matang. Yang ketiga sabar dan adil. Sabar dan adil. Sabar maknanya mesti dapat banyak menahan walaupun dikritik hebat oleh rakyat. Atau pihak pembangkang. Jangan menggelabah. Yakin. Maknanya punya ilmu yang mendalam. Tidak ragu-ragu lagi. Apa yang perlu diterapkan dalam negara. Tempat dia memerintah. Panjang penjelasannya. Cuma Ustaz ingin jelaskan di sini. Fitnah ada dua. Fitnah ada dua. Pertama namanya fitnah syahwat. Yang kedua namanya fitnah syubhat. Dua fitnah ini tidak boleh diatasi kecuali dengan sabar dan adil. Yakin. Sabar dan yakin. Minta maaf kalau Ustaz tadi
terlepas menyebut tentang sifat yang ketiga. Ustaz terbaca kertas lain. Pertama, Muslim. Yang kedua, matang. Yang ketiga, adil. Bersifat adil. Kita bahas dulu bab ini. Mengapa seorang yang menjadi penguasa mesti berlaku adil? Ulasannya, adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Penguasa yang adil tidak disuruh agar adil terhadap orang Islam saja. Terhadap non-Muslim sebagai rakyat, dia juga mesti berlaku adil. Mereka yang ingin beribadat cara mereka, silakan. Sebab la ikraha fid din. Allah sebut dalam Quran. Ayat 256 dari surat Al-Baqarah. Setelah ayatul kursi. La ikraha fid din. Tidak ada paksaan dalam agama. Orang Islam ikut cara Islam. Orang Hindu, orang Kristian, orang yang beragama Chinese, beribadatlah. Jangan paksa mereka memeluk Islam. Itu maknanya adil. Pemerintah mesti adil. Adil lawannya zalim. Zalim namanya bila orang Kristian dilarang beribadat ikut cara mereka. Orang Hindu dilarang beribadat ikut mereka. Zalim namanya. Orang Islam ke masjid, ke surau. Itu makna adil. Bersikap adillah terhadap rakyat. Sama ada dia Muslim atau non-Muslim. Hadirin dan hadirat, kita teruskan dengan sifat berikutnya, yaitu mempunyai pengetahuan tentang hukum agama dan dalil-dalilnya. Apalagi suatu negara atau kerajaan itu mengisytiharkan atau menetapkan di dalam perlembagaannya sebagai Islam agama resmi. Macam mana pucuk pimpinannya tak tahu tentang hukum hakam agama? Mustahil. Bukan hanya tahu tentang hukum hakam, tapi juga tahu dalil-dalilnya. Ini ciri-ciri pemerintah utama dalam Islam. Pemerintah mestilah mengetahui hukum hakam syarak dan dalil-dalilnya. Pengetahuan ini akan membolehkannya berijtihad jika perlu. Karena ada ilmu. Ini karena di dalam syariat Islam terdapat banyak kes yang berlaku selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan hanya pemerintah Islam yang dapat memutuskan hukumnya. Rasulullah meninggal, gantinya Abu Bakar. Abu Bakar meninggal, ganti Umar. Umar meninggal, ganti Utsman. Semuanya mereka adalah orang-orang yang faham agama beserta dalil-dalilnya.
Ini disebut sendiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya. Tafaqahu qabla an tusawwidu. Fahamilah agama sebelum kamu jadi pemimpin. Fahami agama sebelum kamu jadi pemimpin. Riwayat Ibnu Abi Syaibah dalam Musannaf dan Al-Baihaqi dalam Syu'abul Iman tertera hadis tersebut. Jadi jangan baca hadis-hadis itu hanya bab salat, bab puasa, bab zakat, bab haji, bab umrah. Luaskanlah pembacaan juga sampai ke bab siasah syar'iyah. Nanti selesai politik dalam Islam siasah syar'iyah, Ustaz juga akan bentangkan maqasid syar'iyah. Apa dia maqasid? Maksud-maksud agama yang Allah turunkan. Dia berkaitan dengan nyawa. Dia berkaitan dengan harta. Dia berkaitan dengan kehormatan atau maruah. Dia berkaitan dengan akal. Itu maqasid syar'iyah. Banyak sebenarnya ilmu dalam Islam. Bukan hanya akidah, fiqh, ibadat, bukan. Termasuk muamalat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada kita ilmu yang bermanfaat. Okey. Untuk menguatkan lagi pandangan tentang syarat yang ketiga, mempunyai pengetahuan. Keempat ya. Syarat yang keempat, mempunyai pengetahuan tentang hukum agama. Setelah hadis tadi, Imam Al-Bukhari menambah dengan kata-katanya. Apa kata Imam Al-Bukhari? Imam yang sangat terkenal, yang paling banyak hafal hadis Nabi. Wa ba'da an tusawwidu. Wa ba'da an tusawwadu. Wa qad ta'allama ashabun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi kibari sinnihim. Dan juga setelah kamu diangkat menjadi ketua, pemimpin, sungguh para sahabat Nabi tetap belajar di usia tua mereka. Sahabat-sahabat Nabi walaupun sudah lansia, 60, 70, tetap menambah ilmu. Fi kibari sinnihim, pada umur lansia mereka, tetap belajar. Itu sebabnya ada hadis, tuntutlah ilmu sejak buayan hingga masuk lubang lahat. Maknanya sampai mati. Dah berapa dah? 1, 2, 3, 4. Sekarang yang kelima. Rupanya ada 7, bukan 6. 7. Apa dia yang kelima, Pak Ustaz? Bijaksana dan berkepahaman menyeluruh. Kita baca sedikit. Sifat ini membolehkan seseorang memerintah mampu mentadbir dan menjaga keselamatan negara dan rakyat daripada sebarang ancaman. Kebijaksanaan ini hanya dapat dikesan dan dinilai oleh mereka yang berpengalaman. Mesti ada pengalaman. Ahli syura dan mereka yang pernah menjalankan tugas-tugas itu.
Untuk menjadi Menteri Keuangan, mesti pakar dari sedikit ekonomi. Untuk menjadi Menteri Pertahanan, mesti tahu selok-belok dari sudut pertahanan. Hubungan dengan negara-negara luar. Okey, mesti yang jadi pemimpin itu orang yang bijak dan berpengetahuan luas. Dah 5 dah. Yang ke-6, ini yang Ustaz tadi tersalah. Pemimpin mesti sabar dan adil. Sabar dan adil. Sabar terhadap kritikan rakyat, mengatasnamakan pembangkang. Kena sabar. Tak boleh cepat menggelabah. Tak perlu dan tak boleh panik. Sabar. Dan dia juga mesti mempunyai sifat yakin. Yakin maknanya punya ilmu. Dalam banyak hal. Terutama tentang Islam. Ingat ya, kita sedang bercakap tentang politik dalam Islam. Itu sebabnya pemimpin mesti Islam. Tak boleh pemimpin tertinggi itu dipimpin oleh non-Muslim. Kecuali terhadap jabatan-jabatan yang tidak prinsip. Bukan asasi. Bukan policy maker. Untuk jadi duta, no problem. Untuk menjadi Menteri Keuangan, tak ada masalah. Sebab ia ada kaitan dengan kepakaran tertentu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hari Khamis nanti, hari Isnin depan, kita akan belajar dalam bab ini. Kebetulan ayatnya berkaitan dengan mengangkat pemimpin. Di bawah tajuk larangan mengangkat orang kafir sebagai teman karib. Teman karib saja tak boleh, apalagi jadikan orang nomor 1. Pemimpin. Macam mana dia nak memimpin yang dia sendiri tidak percaya dengan Islam? Hukum hakam Allah. Nanti. Hari Senin nanti kita akan sebut panjang lebar tentang bab ini. Ustaz tadi ada sebut, fitnah yang selalu melanda manusia ada 2. Fitnah syahwat dan fitnah syubhat. Penyebab fitnah syahwat adalah karena terlalu ikut hawa nafsu. Ingin memuaskan nafsu seks. Akhirnya cari wanita simpanan. Akhirnya melacur. Akhirnya homoseksual. Akhirnya lesbian. Karena ikut hawa nafsu. Cara untuk mengatasi fitnah syahwat adalah sabar. Ikut hawa nafsu ingin kaya raya dengan mudah dan cepat. Lalu rasuah. Itu maknanya fitnah syahwat. Hawa nafsu. Cara untuk mengatasi fitnah syahwat adalah sabar.
Sabar maknanya menahan. Biarlah gaji cukup-cukupan, asalkan halal. Kan maknanya kita tahan. Walaupun ada peluang barangkali karena pemimpin selalu ditawarkan. Sogok, korupsi, under table. Semuanya itu haram. Nabi yang sebut, laknatullahi ala rashi wal murtashi. Allah melaknat dan mengutuk orang yang makan rasuah dan orang yang memberi rasuah. Jadi, cara untuk terhindar dari fitnah syahwat, sabar. Walaupun ada peluang untuk kaya cepat. Yang kedua, fitnah syubhat. Fitnah syubhat pula maknanya fitnah ragu-ragu. Apa penyebabnya? Kalau fitnah syahwat tadi penyebabnya ikut nafsu dan cara mengatasinya sabar. Fitnah syubhat pula penyebabnya adalah qillatul ilmi. Karena cetek ilmu. Karena dangkal ilmu. Karena sedikit ilmu. Akhirnya segala-galanya pakai agak-agak saja. Nak salat agak-agak, nak haji agak-agak, nak puasa agak-agak. Mengapa? Karena tak ada ilmu. Ragu terus. Syubhat. Nah, cara untuk mengatasi fitnah syubhat adalah yakin. Itu sebabnya sabar diganding dengan yakin. Sabar cara mengatasi fitnah syahwat, sabar, tahan. Cara mengatasi fitnah syubhat adalah yakin. Dan yakin tidak akan mungkin kalau tidak cari ilmu. Dengan ilmu kita baru yakin. Barangkali selama ini kita tidak tahu tentang politik dalam Islam. Tapi setelah kita buat nota ini, oh, kita baru faham, baru ada ilmu. Karena mau mendengar. Macam mana tidak ada ilmu sampai ke peringkat yakin bila ilmu tak ada? Itu sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surat As-Sajdah bahwa pemimpin-pemimpin Bani Israel dahulu yang betul-betul taat pada Allah, mereka ada dua syarat, sabar dan yakin. Ini ayatnya. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. Ada sabaru, ada yuqinun. Dan kami jadikan dari kalangan mereka beberapa pemimpin, yakni di kalangan Bani Israel, pemimpin, a'immah. A'immah itu jamak daripada imam, leader. Bagaimana pemimpin Bani Israel yang taat zaman itu? Yang membimbing kaum masing-masing kepada hukum agama kami selama mereka bersikap sabar. Sabaru, satu. Serta mereka tetap yakin akan ayat-ayat keterangan kami. Ini syarat utama untuk jadi pemimpin, mesti sabar dan yakin. Berdasarkan ayat ini. Lebih-lebih lagi bila dikaitkan dengan dua fitnah tadi. Fitnah syahwat dan fitnah syubhat. Apa komen Imam Ibnu Katsir? Tatkala mereka sabar dalam melaksanakan perintah-perintah Allah dan dalam menjauhkan larangan-larangannya, membenarkan para rasulnya
dan mengikuti risalah yang diberikan kepada mereka, niscaya mereka menjadi pemimpin-pemimpin yang memberi petunjuk kepada kebenaran. Dengan perintah kami, mengajak kepada kebaikan, memerintahkan kepada yang ma'ruf dan melarang kepada kemungkaran. Itu baru pemimpin. Bukan pemimpin yang cenderung pada fahaman sekularisme. Kan macam-macam fahaman hari ini yang menjurus kepada kapitalisme. Itu Amerika, Britania, Faransa, Perancis. Kapitalisme, sekularisme, karena mereka beragama Kristen. Ada lagi yang berpahaman sosialisme, komunisme, seperti kepahaman China dan kepahaman Rusia. Islam no. Islam mesti Islamisme. Islamik. Bila Islamik, rujukannya Quran dan Sunnah. Semampunya. Di sini perlu kita tahu syarat-syarat menunjuk pemimpin dalam Islam. Nah, yang terakhir, yang ketujuh. Pemimpin hendaklah menjurus kepada pelaksanaan syariat Islam. Semampu yang boleh. Kami nukilkan pendapat Syekh Fathi Yakan dalam bukunya Apa Artinya Saya Menganut Islam. Kata Fathi Yakan dalam bukunya, mengapa saya memeluk Islam? Beramal untuk Islam adalah wajib. Beramal untuk Islam adalah wajib. Dari sudut hukum, dan karena tidak berjalannya syariat Islam di atas muka bumi dan penguasaan sistem undang-undang ciptaan manusia ke atas masyarakat manusia hari ini mewajibkan umat Islam mengembalikan cara hidup Islam. Jadi tidak mudah untuk jadi pemimpin. Jangan cenderung kepada sosialisme, komunisme, kapitalisme, sekularisme, sebab itu semua contoh-contoh yang datang dari non-Muslim. Sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, tidak berhak mana-mana penguasa dalam Islam ikut telunjuk orang-orang yang bukan Islam. Ini dia ayatnya. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima syajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Maka demi Allah, ini ayat ini. Maka demi Allah, mereka pada hakikatnya tidak beriman hingga mereka menjadi kamu hakim terhadap perkara yang mereka perselisihkan. Rakyat bila perselisihkan, mereka mesti ikut kamu. Kamu di sini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang tentu saja sebagai pemimpin tertinggi, sifat yang sama mesti dimiliki oleh mana-mana pemimpin dari kalangan umat Muhammad. Kemudian mereka tidak merasa dalam hati mereka sesuatu keberatan. Bila kamu dah tetapkan hukum Allah, tidak ada siapa yang boleh menentang. Tak boleh ada yang keberatan dari kalangan rakyat terhadap putusan yang kamu berikan, hai Muhammad. Dan mereka menerima dengan sepenuhnya.
Kalau mau duduk dalam negara kita, lebih-lebih lagi mereka yang bukan penduduk asli, pendatang, kononnya ingin menetapkan ikut cara mereka? No. Apabila menegakkan masyarakat Islam dan melaksanakan hukum-hukum yang diturunkan oleh Allah itu, hukumnya wajib, sebagaimana telah kita sebutkan dalam ayat-ayat terdahulu, maka kerja-kerja yang membawa kepada kewujudan masyarakat Islam dan terlaksananya hukum Allah turut menjadi wajib. Itu kaedah dalam ilmu usul. Ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Segala kewajiban tidak dapat terlaksana kecuali dengannya, maka dia hukumnya juga jadi wajib. Supaya mematuhi hukum hakam Allah atas arahan pemimpin tertinggi, maka pemimpin tertinggi mengetahui dengan penuh keyakinan apa kata Allah dalam Quran, apa kata Rasul dalam hadis Nabi, adalah menjadi wajib ke atas mereka. Oleh sebab itu, pemimpin-pemimpin Islam sebelum membaca buku-buku karangan orientalis dari barat, baca dulu Quran, baca dulu hadis. Bukan sekedar baca, fahami, amalkan, dan sebar-sebarkan. Selain itu, banyak kewajiban syariat yang pelaksanaan dan amalan bergantung kepada adanya khalifah. Khalifah dengan makna imam, yaitu pemimpin tertinggi. Sedangkan pelantikan khalifah itu sendiri sangat bergantung kepada kewujudan kuasa Islam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh itu seluruh undang-undang yang berhubung dengan sistem-sistem Islam, sama ada dalam bidang kemasyarakatan, ekonomi, siasah, malahan semua undang-undang yang berhubung dengan hukum, kanun, kesiksaan, damai, peperangan, jihad, gencatan senjata, perjanjian damai, muamalah, kemasyarakatan, ekonomi, semuanya itu dan lain-lain adalah antara bidang-bidang syariat Islam yang tidak mungkin terlaksana kecuali melalui sebuah negara yang teguh di atas dasar-dasar Islam. Tulisan ini bukan ustaz yang tulis. Jangan jemaah anggap ustaz mereka-reka. Ini ditulis oleh Menteri Agama, mantan Menteri Agama Islam Malaysia dan Mufti wilayah persekutuan yang banyak menulis. Seorang ilmuwan. Allahu Akbar. Ustaz hanya menyampaikan saja. Minggu hadapan insya-Allah kita akan sambung dengan siri yang ketiga supaya kita betul-betul faham. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, sedikit sebanyak kita dah mendapat pendedahan apa itu siasah syar'iyyah. Satu ilmu yang juga tidak kurang pentingnya untuk kita ketahui.